North East Today News Channel along nangkelangdunver akorte ingjir lapen arat an aphan tame kardom nangpajirpon iklo, kardom. Nelimen Pansing Rongpi. Arnivang ason thakthak nanglitum aphan nijang nihang Karbi Anglong arat aphan adap lapente arni kangsam abirta nangkevanpi longver ason thotsi pini lethot tame nanglitum aphan isi akenangsot abirta nangvanpi iklo. Non neli kedo lake ladak Howraghat keparlo, Howraghat ahavar keparlo pon Hidi Bonglong Miribali pathu aklam alongsi neli non dolo. Pini neli ladak kevang athepi abangke lalo, jasemet pet ingdeng kep Rongker Rong Aje 2026 labangso arni ladak mate Miribali pathu aklam alongsi labangso arni palon ponlo. Lake Hidi Bonglong Miribali Riso Nimso Aterang pen patirpi ponsi penang an abangke ingdeng kep Rongker Rong Aje pu labangso alun kan amalin alongsi neli sitame nangchetongdunlo. Lasi pining ve penang an manpeng aluhi pen atum sitame nangkechetongdun do. Lasi alanglitum ahin pen sitame ethe thini karjuponji aphan nelitum ahin pen bor-i pon ikpo. Alangliphan thengsong anam tunai denglo. Nimarli atum. Alangliphan pusitame. Iki pusi atlo. Lasi alangliphan pusitame ilitum Karbi manpeng kepipon akabirko. Pen alangliphan pusitame Karbi manpeng kepipon akabir. Rat amepi dokok titi ma pudi. Public comment si ne pupo. Ilitum arat bang kaprek kali lake. Ilitum Hidi Bonglong Miribali arong asor asor si rai pupulo. Kopi Hidi Bonglong Miribali Rongker Rong Aje kelun kekan pule kosonsi mei dokoklo, mei dorong. Mei dorong titi mei dorong. Kekan men tulo kelang longpo, kelun men tulo karju longpo pusi ningje rong titi. Nelitum kopi apotsi Rong Aje along le lapuson rat amepi kedo nangkok ma thege. Nanglitum achichirilo itum Hidi Bonglong Miribali arong. Komantu adin pelo ne tu rong chikim dak. Ko-an a-ong elo ne par elo sita. Ilitum along non puta kachingthur ahin paphipiklang lapen toklang amo sitame itum paphipik, paphipiklang non anta itum havar kehap angkang along pen thene nanta itum chepate dun un-elang. Inut ta rong aphan aphrang atum vanglo ma, vanglo, vanglo. Non son Sar Kathar son to son son, Bikram Teron atum Sar Bikram Teron to son son a-ong ahut vanchot pen non aphi komat itum education ahin kapaphrang kedolang ke. Ave, anuttin ta kecharli ahin kepangkre, raki anat kepaphrang. Arta ave pen hor kejun, duma kemong ahin asi itum paphrang rong titi. Lasi itum kedamtang 2017 aningkan ahut ilitum riso ejang atum tame isi chingvailo itum ta. Itum lapu ju chotchot, kere chotchot kechokchelo komarli. Itum rong aphan kemesenji aphan, itum non kevangji kethurmi a-ong itum aphan, bong umar klimsomar atum aphan, itum mathapon nangpo. Raki anatthu pen pajoksi itum toklang amo pachihungji aphan itum bidi klem nangpo pu. Ilitum matha, penang an alam kematha ta dolo, kachingvai pon ta dolo, sita halabangso kachingvaiji awareness kebiji dak along rong arat atum akeme alam kachingvai aphan pote kachetok bang kompik. Hidi Bonglong punon, Miribali punon. Penap itum arong pachingthurji aphan mati itum arong osomar atum aphan toklang amo ahin kethan kemung kepareji aphan chethan nang pulote bangkep ta plengple non ason ta ke. Ta pene musuri kerap, pene hon keron mane ok kechot pote dak phil jangole. Lasi itum ta mathalo, lapu kalilo itum. Rongker Rong Aje amen pen le nelitum than nang, nelitum ning ta cheparong nang, lu ta lu nang, kan ta kan nang, halabangso along le itum rat aphan ta than nang, hadak kelun kekanlo pulote rat atum vangpo, hadak rat atum nangchetongdunpo, haladak lo pulote itum rat amepi padun nang, lapen itum thekser thekser educated amonit atum aphan, lo kethek atum aphan, lam lun, jutang, lammet kethek, lun tomo kethek atum aphan itum chehang pen, chopha pen, ilitum aphan ethe thenivet pusitame, lam keme, bidi keme, jutang alam, lammet alam, non ason itum chorkli chophe jor pusitame, lapen raki ahormu pen kachepahailoji, lapen toklang amo itum kachihungji aphan, ilitum bidi sore chethan nang, thekser thekser atum pen bidi enlo nang, lam lun tomo itum mesen mesen arjudun pen, halabangso alam itum ridun pen, puthot arni pen ilitum esomar lapen ekorte ingjir ebong atum aphan raki kecho keheno pu than pen pangton pen toklang ahin pachihung lo charli nangji pu ahin than pen kosonsi itum lo kacharli nangji ma, kopi pusi itum lo charli nangji ma, halabangso alam itum chethan nang, chimun nang pu, halabangso alamthe, halaso alamthe ilitum en pensi pini itum Rong Ke Rong Aje along pusitame lapuson itum rat amepi tame itum dengpon nangkoklo. Lasi neli kethan nang alam kedolang sitame halabang speech si mande apot neliphan ke obdeng tame. Aphrangsi nanglitum media bitung atum aphan neli ahin pen ningkan kimi lapen Rongker akardom pajir-iklo. Je lasi pini ladak Miri Bali Hidibong along labangso kep angdeng Rongker Rong Aje ladak neliphan maiphu hisapsi mate chief guest hisapsi neli atum nangchophai-iklo. Lapen labangso main objective mate akemang ke lalo je la Miri Bali Hidibong along arong arat lapu nelitum ke Karbi ta do-e, adon ta do-e, puvoiphit sitame laso angbong asavet Karbi sitame kosonsi ning isivet kedo ma, lapen kaprek kaprek ladak chethan chimum pen kosonsi kepaphrangdun thekji ma, laso aputhaksi laso amei along chingvaiponlo, lapen lason thakthak education ahin, specially abangke ilitum paphi-olang, lapen la toklang ahin kosonsi kepaphrangponji ma, lahai aputhak nelitum dak chethan chimumponlo, chepareponlo, lapen danglok ladak laso Rongker Rong Aje along kelun kekan lahai ta dopon, lapen laso arong nelitum tovar punon, melang punon, ba ajai din sitame paphipiklang, isi la Howraghat LA angkang along neli methang ta chelang pen ning chereng nodak lason neli kaprek kaprek adim ta dam-o, non west sitame ba east sitame neli penang adim neli travel dam-o lapen long long pen. Laso lahai pen langdamlo pute ladak ke methang Howraghat pen le kehelo-o lason ta kali. Laso lahai pen le langlo pute itum dak paphi-olang, lasi kosonsi laso arong Miri Bali Hidibong along arong arat atum aphan kosonsi athak kepon thekji ma lapen kosonsi government ahin pen sitame, ilitum ba KAAC ahin pen sitame nelitum aphan dak nanglangpon lapen nangrap chetudun asonte bepari pusi neli choningri-iklo. Nong news atum aphan pusitame nanglitum nangkehumri dun thekpo. Lasi amo pen pu sir sitame ningjelo, ilitum akemang ke lahenlo. Je ilitum labangso amei kepadun nangkok ke ilitum kosonsi isivet kedo thekji ma, Hidibong along Miri Bali, lapen kosonsi education ahin paphrangdun thekji ma pu ilitum akemang pensi ilitum labangso Rongker Rong Aje abang program abangke nelitum kebiponlo. Neli ke la-an avelo.